This is a series of some important vocabulary for all the levels of German language students. Hallo und herzlichen willkommen auf meinem Kanal bloomgerman. Schau mal. Aber, but, auch, also, abwesend, absent, allein, alone, Adresse, address, anschauen, to look at, ansehen, to watch, anhaben, to wear, Angabe, information or a statement, Apotheker, chemist shop, als, then, order as, der Apfel, apple, Ankunft, arrival, Achtung, attention, order warning, achtsam, careful, aufmerksam, attentive, die Angst, fear, der Anwalt, advocate, ausgehen, to go out, ausgeben, to spend money, aussehen, appear, das Aussehen, appearance, außerdem, apart from that, Anzug, to dress up, auswendig, nicely or by heart, Aufnahme, recording or a shot, die Anzeige, advertisement, der Auge, eye, Abfahrt, departure, Ankunft, arrival, die Anzahl, number, die Abteilung, department, Anteil, share, der Anruf, call, das Auto, car. Alles, all, das Abend, evening, ausdrücken, to express, das Alter, age, Amt, government office, Ausweis, identity card, Alltag, daily life, erkennbar, recognize, erklären, explain, übermitteln, to transmit, order to transfer, der Zweck, purpose, die Umgebung, environment, stattfinden, to take place, verboten, prohibit or not allowed, eigentlich, actually, Echtzeit, really, Tonaufnahme, sound recording, manche, such, die Unterhaltung, communication, der Arbeitsplatz, workplace, das Gerät, appliances or the device, zuversichtlich, confident, Ziel, aim or the target or the destination, gleichzeitig, simultaneously, die Durchsage, announcement, die Anzeige, advertisement, das Gehirn, brain, die Eigenschaften, feature or characteristics, Merkmal, feature or characteristic, laut, loud, leise, lower or low, die Hinweis, instruction, reif, mature, beweisen, to prove or to give evidence, feststellen, to find out, deutlich, clear, ordentlich, neatly, orderly, tidily, landesweit, nationwide, across the country, der Verein, society or a club, die Lösung, solution or answer, das Gymnasium, secondary school, schaffen, to manage something, die Noten, grades or the marks, der Nachhilfunterricht, tuitions or coaching, der Nachhilfeinstitut, private institute, der Nachhilfelehrer, tutor, kostenlos, free, gratis, free or the complimentary, der Probeunterricht, demo class, zusätzlich, extra, bestehen, to pass, wirklich, really, beobachten, to notice or to observe, entwickeln, to develop or to evolve, Entwicklung, development, unruhig, disturbance, restlessness, noisy,
preiswert, inexpensive, endlich, finally, eventually, der Anfänger, beginner, die Freude, joy, happiness, enjoyment, gemeinsam, together, mutually, die Bildung, education, mitmachen, to take part, to join, Mitglied, member, teilnehmen, an, to participate, verschieden, several, variety, annehmen, to accept, die Umfrage, survey, die Bestellung, order, beschreiben, to describe, begründen, reason, vorschlagen, suggestion, Umzug, shift. Die Bewerbung, application, das Erlebnis, experience, schützen, to protect, ausüben, to practice, häufiger, frequently, Zeichen, symbol, die Ausstellung, execution, zusätzlich, extra, die Gelegenheit, opportunity, das Vorhaben, prepare or to plan, benutzen, gebrauchen, verwenden, to use, das Gesetz, law, überlegen, it is a dative verb, to think about, sparsam, modest, das Verbot, prohibit, not allowed, Richtung, direction, bitte, please, request, you are welcome, bewerben, to apply, die Bewerbung, application, beantworten oder antworten, to answer, to reply, das Benehmen, behavior, Verhalten, behavior, sich benehmen, behavior, die Bemerkung, to observe, bezahlen, to pay, beraten, to advise, bis, preposition, till, by, dative preposition, with, before, connectar, before, their Beitrag, support, das Bureau, office, Beweis, evidence, proof, testimony, braten, to fry, beschäftigt, busy, their Bruder, brother, binden, to tie, to link or to connect, das Buch, book, beantragen, to apply, sich bedanken, to thank, their Beruf, profession, bestehen, to pass, their betreff, subject, bereit, ready, bekommen, to get or to receive, die Bewegung, movement, sich bewegen, to move, das Bein, leg, their Bauch, stomach, Magen, stomach, das Brot, bread, das Bett, bed, beruhigen, to calm down, das Blatt, leaf, oder paper, die Blumen, flowers, der Bleistift, pencil, billig, cheap. Bürger, citizen, Bürgerschaft, citizenship, Bauwerk, construction work, beklagen, to complain, sich beschweren, to complain, beide, both, der Brief, letter, sich bekleiden, to wear cloth, bekannt, popular, beobachten, to observe, backen, to bake, der Boden, floor, blood, stupid, blut, blood, der Blick, view, der Braut, bride, der Bräutigam, groom. Herzlichen Dank.